Maua ingi kuringana na uruti wira, tukibaririkana. Ukauga, riria twari na ngavana muna, itwari na utongoria bwega, kana riria twi na ngavana uyu etagwa ng'ania ng'ania, twi na utongoria bwega tukiringithania na baria bari nau nyuma. Tukiringithania na mubunge uria wari ogo, mubunge wa ino na kuruta wira bwega, itukwona kufanya kazi. Na tukuuga tukuringania na mubunge uria wari o mbere, nwarutaga wira mono mono kuringana kiri baria bayite kuma ngukura. MCA uria ari ku tene, uria 2013, example, 2017, nwari at least narutaga wira gukiringithania na MCA uria twi nawe. Ndienda tureta utongoria bunthe, tuge, twikire muntu mwawa uratutigire kana urari mwoyo. No gwe gumba kuririkana ukauga riria twari na ng'ania, riria twari na Kabete arugamite kiama kia mbi, kia twarumite kia, twari na kiama cukuru. Example ingi, riria twari na Kabete arugamirite gi CU, Christian Union, nari na utongoria bwega, ni example ndanenkanira. Nugwe ugomba gwikira maua thaino, ukwa riria twari na utongoria buna, itwathiite bwega, ukiringithania na utongoria one, two, three, four. Getu FM, alo. Kabete. Oi. Rugate Kinaro, ro mwaga. Mono, mono Marete. Na ndi mbere ntekira mao moyo nkugeretie kwaria raundi ero, ukugeria maoni jaria. Ii, lakini ndareke muthiite mono. Ija, cho ndenda kuuga atiri. Mantu jaria ukwona na jaria ukwona ajumbe barathithirie. Jari mantu jatigwa nontu tubati maoni tatumite Shadrack Mwiti Thinji eta kuguthisi Gachagua, nukwigua? Ii. Na nkwenda ukwira uma ta uma barete Twitter, ti untu muntu atumba kwija ateta na aria uma na twona video kinyia, William Ruto arumanga DCI Kinoti. Ii. Na bacoka bamwipisi. Kwou kinya na etia kwaria, kwou na mbere ibararitie na kamwe. Nontu bambe cia banenke milioni 2, 2, 2, 2. Cia kuga kurita deputy president. Yene mbere oju. 2027 aba amuturie maru. Ndenda Gachagua ete acoke igoti, acoke na kiama kia tumuringe kura ciake, president o Kenya. Bacoke bamuturirie maru, bamwite maimboci tuburuburu twatuteie antu atumi ni muntu fulani fulani bathithie umburi. Na tucoke bathithie umburi bwa mwanya mono na ba apologize kiri Akenya nontu ngugi ubaraitire 2027 beja na aja ngugi twabaitania kubaania. Ndarika ini, bakare tione baigwe mwanya, nukwigua? Second inu ingi rugi mbuya ndaro yonge. Na nde mbere buru uni nkiuga moja mpomba kuthithia muntu ari moyo ri. Uuni nkeja utara ta president uju muuruku uju mustaafu Mwai Kibaki. Na mbuga muka ega areka atheru bao kona kwa muntu aitite ngugi inonwa. Nou, wou ungi ukeja utega igita ria Jomo Kenyatta, ukeja utega igita ria Kanu, uikuinyiria antu. Uhuru Kenyatta no eja atuthurumu zaidi. Uu ungi twire we niwe atuinyiria kweli kweli na promise cia propaganda na porojo na kupotosha ananchi. Okay. Uko kotwa yeke mangavana. Ii. Ngatega ngavana kinya urari ku wa Meru County gutiakwe ngwaita mono, nukwigua? Ii. Na kinya nejia namba 2 guti ngugi, indi uria ikutha i Kawira Mwangaza, uu numwikire iyo aria moyo nontu imbere ngugi ciawe. Thank you. Thank you. Ii, thank you sana, turamukia. Asante sana Marete. Ibu, thank you Marete, ibu nkwendaga ugu at least umeongea vizuri. Aruga ngatwikire maua, aruga ngavana wari ku Kawira Mwangaza, no gwikira maua. Getu FM, alo. Aro Getu. Oi. Ii, uraria na muntu akona ngarini. Nuju ari kwari agu? Mbega etagwa Mbega uyu kaetonga mwikithia. Ii. Ii, nditio turiuga. Muntu nachukumene na riemere yake. Ii. Ete mwana wake aciaroka kwa inde bwakubatere. Kindi kigwire era petwe na kare kwiyo. Igukuuria, igukuuma out of topic bwana. Turuga tunenkea muntu mwa utongoria bugwiye nyuma. Bugwire bwa nyuma butiko bokari. Menya indo na uthungira ingi tigu tukwaragia turuga atiri. Itukuuga ari muntu ura waruta wira bwe wakenera mutongoria, indi mutongoria wakenera muriku? Thaino. Ii, ucoke nyuma. Thaino ti gwetu kwona na utongoria buthiite bwega. Okay, uju ntikumenyaga gwata bwega. Nakwira point, lakini kathi point ira tutakwaragiria. Itukwenda kumenya, ucoke nyuma kiri utongoria bwa either bwa president, bwa MP, bwa governor, bwa uu, nyuma nagu ucoka, uga compare utongoria bunthe bwa woro withirania, bwa woro wigua. Ni utongoria buriku uga gucokia ng'ania nkatho, nwatongoretie bwega kuringana wi compare na bara bangi? Getu FM, alo. Arete. Ii. Wi sawa sawa? Mono. Nyante na mantu. Ii, mwenda. Tiurite muno. Ii. I just lost a brother the other day, ibo ntukona nkiri. Niki ro tukira? Angukwira atiri. I lost my brother. Ibo ntukona nkiri tikwenda muno. Oh, ii. Nende? Anda iko rwaria ruu wanjia kwariria, ruraumba kubuthira nyumba ya moyo. Ndaririkana jamaa uu buratubuthirite kinja. Na ye family. Ndona ntumia kithia kakuru waichia atutiga. Ntumia nate nkimubuthiria. Uriku uyu? No, no, rwaria ruu ndirarire rwaria personal. I lost my brother. Oh, yes, yes, yes. Indi na miakwa ya topic yeu. Yes. Uti mbele yawa. Ii. Ni mathiko tukuthuranira as we speak, eh? Ii. Nendi riu ndaika anja kwariria mantu jaria umba kubuthiria muntu. Ii. Ndaikiuria kithinda ikiageta ri. Nate ntimubuthiria. Ukimuthithiria mantu maingi. Nukwona? Ii. Nontu kwi muntu eya akethira ari utethio bwa maisha yaku. Kabete nungwata kweri. Mono, nkugwete mono, ngukugwatite kabisa. Kwi muntu eya akethira ari utethio bwaku na akethira ari pillar ya maisha yaku antu anene muno. Kweli. So, ntiaria muno mantu jau. Ii, mea waria na ngukirana. Lakini, antu ibeyawe mawa yao be moyo. Ukweli butheri. Ukoona, alafu mantu jaria ukwarakia rukiri, kaete nkwire. Mbira. MP ti kabarengere Gachagua? Ii, bukweli, bonthe, karibu twite one. Mantu jaria bakuthithia, kitheiuni Kindiki. Nkera Njuki etikira ntienda. Ii, mea tutikumenya no agapegwa, mea Kindiki no apegwe, Gladys no apegwe, Waiguru, ka Njoro. Aikio, mea nkwire Kabete gintu kiria antu bareire ku realize. Ruto i muntu umwe muno. Na Kabete ankwire. Ii. Ngwira Gachagua atikirite Ruto. Kinya amuthukiritie atia? Ni ari nene we. Ati ku deserve. Ati ku deserve untu burabuthirwe goro ki, ni ki mbunge enene. Ii. Ati ku deserve at all, at all, eh? Nontu Kabete, utibu Gachagua atabuthire Ruto atia? Bakiromenya kura. Nuigua? Ii. Gachagua nararite ndene nontu bwa Ruto. Na yangi ya maingi. Ii. Akaura gatonguo mbere ya ana. Nontu bwa support Ruto. Thank you. Kabete, ankwire ukea kwona muntu akubuthire untu bubwega akibuthirua, ukea wamwaluka. Ni mucore oku akona akiya kwaria mucore okie, ubwiki uwe muno. Eh? Ii. O thaai Kabete ukona ndanja kwaria mantu a mukuru umwe ya maentu buti kipindine kimwe neetire ugoro. Ii. Ubati kumenya ndi muntu umwe inya uni. Kweli, no mabu. Uigua? Ukweli. Ambere kintu kia atiri, kintu kisa professor, I have no power to advise him. But amwire, Ruto i muntu umwe na akarea kwimenyera. Akaurania noe bo arauranirie Gachagua. Ni uu. Uigua? Ii. Na Amiru. Tukwailia. Turone ibao baringire kura ikwinga Gachagua. Kinya MP uria mpendete muno etawa John Paul, kakaana. Nontu aringire kura kumwania, kwania Gachagua. Ii, ka nkwire, ankwire watirima muntu akiura woka watia muntu uria umuura untu bathurana wi muntu umwe inya we. Nuu ka muntu ungi aria Mwenda, Mwenda. Mwenda ariuga, Mwenda ariuga ona John Paul Mwirigi, uraetigitie mono kuma ndene Igembe South, ona akaana. Abu no tira kuria no Mwenda. Alo. Ikabete. Oi. Ikabaciji bakwira bararekera maua. Ii. Wa mbere, bantageja Mwenda ntijiacere na nthi. Bwa mbere ma, Kibaki naye we wari ari nene. Kweli. Na ruria tukonaga ari president o Kenya. Iini. Jwa jairi, ngavana wetu uria tutona ungi twe. Kawira Mwangaza. Kawira Mwangaza. Iini. Na urwa na tutubwa na birua akathithirua. Ii. O ja Gachagua. Iini. Lakini bau bagaturia history. Ii. Bau bangi bakara, bau bangi bakara, bau bagakara. Inya MP. Bonthe ni uu itiri. Ikwiye gikuria. Ikwiye ung'ente ukarigara. Halo. Kabete. Ui. Muga bai. Bwa mono. Utha mwita Mugambi kuma Karugaru. Ii. Indi thima Kabete muntu aringa thimu ri, aria mwanka ndarika 5 ithira. Mwenda kwaria mono, gwe ni ukweri. Nakubitia. Ii, sawa, nkumwira, nkumuringia ni thimu yakwa. Ii. Magoga kwenda wikira ri, kianda umira ni uguri. Ii. No tugagitura tutiena president ungi ta tiga Kibaki. Ii. Kibaki no aretie bikibiki uku. Na areta kithomo kia bure. Na areta kithomo. Ii. Na cibitari. Ii. Uyu no Kibaki no mumba gwikira moga makwa. Bas. Mugambi Karugaru. Asante sana Mugambi Karugaru. Thank you. Njukie no ndenda kuthukia ingi imwe, mbere twa matatu na njira indaja. Njukie moja peke yake. Ii, moni maku. Geto FM, hello. Ni agwikira gutu. Hello. Hello. Oi. Kabete. Oi. Nata. Nkubua mono. Wi sawa? Kuru. Ii, ndiri uraria Mantimo. Ii. Ii, kuma mbari icia na guntu kuu gwitawa Kianda, ntere cia Igembe South. Ii. Ii, indi ni ubura nkiuga Kabete ri. Muntu uria ndirikana bubwega biu na inya nchiarwa iria ikoroeja. Ni muntu wetawa Kibaki. Iini. Kibaki iwe ndona utongeria bwao bwa nontu inyaka inyaka antu betaira kabikibiki. Muntu okwa ikawe. Kweli. Alafu indi nakuo ui bungienda kwariria rwari rwa Gachagua. Antu ba MP aya kwenga Gachagua. Ibamenye inya bo bakona ubu. Lakini ndeto ii cionthe me Ruto nukumia imbi akubwithia. Na ucimenya, tiu? Ruto ugati revenge akubwithia iyo Uhuru bwana, lakini we miaka etire too much nontu gintu kia mbere ataigua motion yayo wendete mbunge ati impeachwe. Ni uu. Tia kwindi Gachagua abwithitie untu bura atikinyite inya kuote bura Ruto abwithitie kiri Uhuru. Ii, lakini ende nwe ande mwire siasa nayo itawa dirty game. Obo bagubwithira aturombere Murungu, aturombere Gachagua Murungu tini thiite mucokie. Ii. Ende John Paul ingi nakumenya we mpuro ii bauri no Uhuru me wita ki Ruto. Ii. Batiga mwanka maore maoka anenkerwe inya ndamwieja wa aerwe John Paul bakiringa siasa na Ruto. Ende namerie Ruto tiga kwendia bui bwana. Uriona Ruto wengwa no awita aka incite antu bawe bete bauge kanisa igita taki. Ni uu, ni uu, ni uu, moni maku mokinya. Nwe mwana gikemwota Kelvin Gituma. Na kinyende na studio no aite na haraka mono mono ta muntu mwingate.